Jombang Trate. Cis, baik Cis. Pemirsa, saya sekarang berada di depan Meriam Poncoworo atau yang juga disebut Meriam Kiai Guntur Geni atau juga disebut juga Kiai Sapu Jagat. Meriam ini letaknya ada di depan pagelaran Keraton Kasunanan. Nah, ini kita bisa lihat di dalam ini lubangnya, diameter larasnya ini sangat besar, dan di semua koleksi meriam dari era Mataram Sultan Agung ini dianggap sebagai meriam yang paling besar, ya, paling besar, sehingga kemudian namanya juga namanya istimewa, ya. Poncoworo itu kira-kira artinya 5 kali suara, jadi gelegar ledakannya itu diperkirakan berlipat-lipat dari meriam biasanya, ya. Kemudian juga disebut Guntur Geni, ya, karena suara ledakan atau gelegarnya itu seperti guntur dan memancarkan api, ya. Sapu Jagat juga bisa dimaknai sebagai dia bisa menyapu jagat atau musuh-musuh, ya, karena saking besarnya. Nah, meriam ini istimewa, ya, karena dibikin pada masa Sultan Agung, ya, berdasarkan penanggalan Masehi atas dasar pembacaan sengkalan. Ini kalau dimasaikan dibikin pada tahun 1625 Masehi. Usianya sudah 500 tahun yang lalu, ya, dibikinnya. Dan ukurannya memang super, ya. Selain larasnya yang besar, juga ukurannya besar, dibuat dari perunggu. Nah, tetapi juga ada cerita bahwa ini meriam sebagai simbol saja, tidak pernah digunakan untuk menembakkan peluru. Karena apa? Karena dilihat dari kualitas cetakannya, ini dipandang sebagai produk yang dicetak dalam teknologi yang kurang memenuhi syarat untuk dijadikan sebagai meriam tempur, begitu, ya. Sehingga kemudian menurut De Graaf ini disebut bahwa meriam Poncoworo atau Sapu Jagat atau Guntur Geni ini sebagai simbol saja. Yang pertama, simbol raja akan mengumpulkan rakyatnya dengan membunyikan ini. Kemudian yang kedua, simbol bahwa ada sesuatu yang sangat genting sehingga ini harus dibunyikan. Yang ketiga, kemudian simbol kehadiran raja di istana dan seterusnya. Ini yang kemudian dimaknai bahwa ini meriam Sapu Jagat atau Poncoworo atau Guntur Geni ini bermakna simbolik, ya. Beratnya kira-kira antara 3 sampai 4 ton, bahannya terbuat dari perunggu dan beberapa pandang, pasti bukan dari besi, karena kita bisa lihat permukaannya sangat licin, kemudian juga tidak ada karat di dalamnya, gitu. Sehingga kita bisa pastikan bahwa ini bahannya terbuat dari antara lain perunggu. Nah, kita lihat detailnya seperti apa.
Dan dilihat dari teknologi cetakannya ini karena meninggalkan jejak banyak pori-pori, sehingga dipercaya bahwa pada waktu itu teknologi pembuatannya tidak dicetak dalam molding yang dibentuk atau didirikan secara vertikal, tetapi agak miring. Kemudian logam-logam yang dipakai sebagai bahan itu dilebur, kemudian dituangkan tahap demi tahap. Nah, sehingga bentuknya miring begini. Kemudian lapisannya juga lapisan miring begitu ya, berdasarkan perkiraan teknologi pembuatannya. Nah, inilah meriam sapu jagad. Nah, ini kita bisa lihat di dalam tubuh meriam ini terdapat macam kayak begini nih. Ya, ada pori-pori. Kemudian ini, ya ini juga, dan ini. Jadi ini tidak mulus betul, cetakannya tidak full di tubuhnya gitu, mulus begitu, tetapi kemudian seperti ada proses finishing. Ya, ketika setelah dicetak, kemudian ini tampak di sini juga ada tambalan-tambalan begitu yang dipakai untuk menutupi kemungkinan pori-pori, dan ini memanjang ke sana. Ya, jadi ini tambalan-tambalan bahan setelah cetakan pertama atau mungkin beberapa kali mungkin prosesnya itu. Nah, ini tentu saja ini ada cincin untuk ikatan kalau misalnya dipindahkan dan lain sebagainya. Kemudian di belakangnya ini juga terlihat tidak biasa, karena biasanya meriam itu ada benjolan begitu di belakangnya, tetapi ini relatif bulat ya, rata begitu. Nah, kemudian penandanya apa lagi? Penandanya di sini ada cetakan tulisan dalam huruf Jawa. Ya, ini. Nah, ini yang kemudian dibaca sebagai sengkalan. Ya, Poncoworo itu. Jadi Poncoworo itu apa, Pak? Catur wuruking Poncoworo Pandito Carem. Nah, ini dibaca sebagai Pandito Carem Puruking atau Wuruking Wurueng Ratu. Nah, ini kemudian dikonversikan ke penanggalan Jawa, kemudian Masehi ini menjadi 1625. Jadi di masa Sultan Agung, petunjuknya dari sini. Ini nah, ini Kiai Guntur Geni atau Kiai Sapu Jagad, ya, luar biasa. Meriam paling besar ya, dari segi ukuran maupun kalibernya. Kita akan lihat di depan ini, kita lihat sekali lagi kalibernya seberapa. Meriam Kiai Poncoworo menika tinggalanipun tetilaranipun sinuwun Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo ing abad 16. Naminipun Kiai Poncoworo, misuwuripun terkenalipun Kiai Sapu Jagad amargi wujudipun Jawa utawi biar kawontenanipun wujud sanesipun boten ngantos ageng semanten. Nah, riwayatipun meriam niki saking Sultan Agung. Nggih. Dugi riki pripun? Ya menapa bibar Mataram, bibar Kraton Mataram kaping kalih Pleret. Lajeng sinuwun Sultan Agung surut pindah ke Daton ing Desa Wonokerto utawi Kartosuro. Nggih. Terus ingkang dipajang wonten kraton mriki no jamanipun pemberontakan Pangeran Garendi. Wekdal semanten Kartosuro ingkang jumeneng nata sinuwun Pakubono kalih asmane Timur Raden Mas Gusti Prabu Suyoso. Tahun kraton nggih mboten sah. Nah, terus saking bibar saking Kartosuro pripun menika dipindah teng Kraton Solo nggih. Nggih, wekdal semanten nggih mboten mangertos anggenipun ngangkat.
Dumadosipun Kraton Surakarta Hadiningrat ing taun 1753. Saderengipun dados kraton naminipun Desa Sala. Nggih. Lajeng digantos nami Surakarta lajeng menika saking walian tembung Kartosura dados Surakarta Hadiningrat. Nggih. Wonten menika jamanipun Karaton Kartosura Hadiningrat lajeng pindah dhateng Desa Sala ingkang kagungan siti asmanipun Ki Gedhe Sala. Nah, terus niki meriam nggih dibeta mriki. Terus menurut Pak Joko riyen kan panggenanipun wonten ngajengan menika. Riyen wonten sisih pundi Pak kalih pagelaran menika? Rumiyin saderengipun Majengaler menika mriyem Kyai Pancawarana dipapanaken wonten sawetan bangsal Sasana Sumewa utawi bangsal pagelaran. Sangajengipun Kori menika namine Kori Pamengkang. Kori Pamengkang nggih. Kori Pamengkang tengen lajeng ingkang kilen nggih parkena Kori Pamengkang kiwa. Nggih. Terus lajeng dipindah teng ngajeng pagelaran menika kinten-kinten tahun pinten, Pak? Pindahipun Majengaler. Nggih, Majengaler. Menika sasampunipun rumiyin mriki dipun suwun ngampil kalian P&K Pendidikan dan Kebudayaan saking gabungan mahasiswa-mahasiswi UGS Universitas Gabungan Surakarta. Ing taun 1971 amargi UGS saged bangun wonten ing Kentingan utawi Jalan Insinyur Sutami. Nggih. Lah menika ing warsa 1971 dipun kunduraken kraton UGS pindah dhateng Kentingan ing warsa 11 Maret 1972. Lah menika dipun kagungan dalem bangsal Sasana Mulya bangsal Sasana Sumewa dikunduraken kraton lajeng nyuwun palilah kalian kraton mriyem dipun kangge pengeling-eling UGS disuwun nyuwun palilah ajeng madhep ngaler. Oh nggih, ngoten niku criyos nggih. Nah, ning bab mriyem niki Pak jenengan kan sebagai abdi dalem juru kunci lah ngoten mawon nggih saged. Nyajeni kembang. Nggih nyajeni kembang niki wonten cerita-cerita anu napa nggih cerita-cerita sing aneh mboten nggih bab gandeng ceneng kalih mriyem Ki Sapu Jagat niki? Menawi menika yen menika nggih ingkang ngendika ndara-ndara menika Putri Nyonya Londo nyobi sirahipun dilebetaken mriki mboten saged medal lajeng tilar wekdal semonten ngendikane lajeng mboten enten bathange. Ilang ngoten. Nyobi niku. Nggih mlebu sirahe. Nggih leboke bleng ngeten. Nggih terus Sing ngendika Kanjeng Gusti Pangeran Harya Kusuma Brata. nggih. Dalem Kanjeng Gusti Pangeran Harya Kusuma Brata niku putra dalem Sinung Pakubono. Niku mlebet sirahe terus nggih. Itu saged medal. Terus Jadi ngantos mati. Mati. Niku mboten enten bathange. oh ilang ngeten napa pripun? Mlebet mriki niki. Kira mboten beda niki lho nyobi lah. Wong tanganku dawa. Mesti aku pas ngene ngatane ya ra. Mboten Gak iso gantung. Nah niku anune napa? Kepercayaane pripun nek misale saged ngerangkul batange mriyem niku pripun? Oh niki lho. Nggih. Nggih. Enten unen-unen. Nggih, enggal kasembatan cita-citane. Monggo sing rumaos niki dawa yang cobi kene. Nggih, ngoten nggih criyose. Nek sing Kula mboten ngarang
dasare putra-putra dalem raton.